Mae lot o bobl yn ofn soufflés. Dyna pam o'n i eisiau neud o heddiw, ti'n bo? Reit. Mae'r cama actually yn eitha syml. Ond. Mae o'n hawdd wneud y cama'n wrong. OK. So os ti eisiau dechrau, neidiadu o'r 2 blawd, cornflour a blawd plaen. OK. Dechrau mewn padau llwyr, so os ti just cario ymlaen cymysgu hwnna wan. OK. A fel mae o'n dechrau cnesu, o'n really trwchus. Fel fath o past, ie? Na chdi'n union. Y cam nesa ydy y ramekins ar gyfer y soufflé. Da ni am reid 2 cwt o fenyn arno fo, mewn i'r corneli, a wedyn ar gyfer yr ochra, ti just flicio fo fyny. A be mae hynna'n neud, fel mae'r soufflé'n pobi, y syniad ydy bod o fatha... Mae'n mynd yr un ffordd. Siwgr gwyn. Troi y ramekin, round a round. A tap bychan. A cwbl sgyn ti wedyn ydy 2 layer o fenyn a siwgr. A wrth gwrs, holl syniad efo soufflé ydy bod o ddim yn glynu'r ochr a fel mae o'n pobi, bod o'n codi fyny. Dwi am gymysgu yr gwynwy a'r siwgr. Neu jecio hein yn sydyn o'n. Mae'n hwnna. O, ie, reit, so... Fel icing, yn dweud? Yr air yn hwn sy'n mynd i reid wneud y soufflé godi, ti'n bo? Ti eisiau gafel yn dy fowlan, so gam pwan ydy fod yn delicate. Ie. So, pan ti'n mynd mewn, ti angen rownd yr ochr, drwy canol, rownd yr ochr, a just, ti'n bo, ffoldio fo dros i gilydd. So, rhoi y gwynwy mewn i ti. Diolch. Ysgafn neis, just troi o mewn i gilydd. Fel ti'n gweld, mae o'n dechrau troi o i gyd yn felyn. So ni ddweud bod ni yna. Cam arall rwan. Ti ddim eisiau poced i air yn y soufflé. Oherwydd sgyn ti swigan air, fel mae o'n codi eto, eitha un ochr. Llwy mewn. Tap. Mor hawdd e hynna. Un cam bach ar ôl rwan. Just bus a bawd efo'i gilydd. Rownd yr ochr. Mae just glanhau o fyny neis. So 180 gradd. Rhwng 7 i 9 munud. A fydden ni'n barod. Mor syml a hynna. Oh, wow. Oh my goodness. O, drych ar heina. Oh, wow. Siocled gyda soufflé passion fruit. Oh, boes. Dwi ddim eisiau'r pwdin yma orffen. Dyna pam o'r neis, diolch. Diolch o galon, Hywel. Mae di jyst i bod yn addysg, ond yn ffar o drit hefyd.